Mae hon yn mynd i fod yn noson wahanol iawn. Yng ngofal Sian James, a mae Sian wedi cael criw arbennig iawn. Mae Nain Bach yma, mae Sioned Webb, Arfon Gwilym, Gwenan Gibarth, yr enwad ydych chi'n gwybod sydd ym mydd y gwerin, a hynny yn rai safonol tu hwnt. Mi fydd hi yn noson wefreiddiol, dwi'n siŵr. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n clywed oddi wrth Sian ei hun, wrth gwrs, Brenhines yn bron. A dyn ni dall bod y noson yma i gofio Arwyn T Isaf. Ydy, mae noson, wel, mae'r diwrnod i gyd heddiw yn diwrnod i'w gofio. Dyna be oedd y syniad. A felly, fel gwelwch chi, mae yna Bili Palas gobeithio yn cael ei gwisgo gen bawb heddiw. Ac wrth gwrs, pawb wedi mynd i gofio a nabod Arwyn. Ond newydd gael wwan oedd ar y llwyfan, Penri Roberts, un o sylfaenwyr Theatr Maldwyn, yn sôn am Arwyn. Fel oedd o'n deud amdano fo, y ffarmwr cyffredin, ond y dyn mwyaf anghyffredin. Ac wrth gwrs, dyna y syniad bod ni'n cael diwrnod i gofio am Arwyn, achos mi fysa Arwyn wrth i fodd yn y Steddfod. Arwyn oedd y cynta ar ei anfon neges i fi, ac yn llongyfarch i fi, i ddod yn gadeirydd y Pwyllgor Gwaith. Ac yn deud yna fo, mi fyddai efo ti ber bob cam o'r ffordd, a dyna ni, dy'r hen Arwyn yma. Ond, da ni'n sicr yn gwybod bod yma, achos da ni wedi gweld Pili Pala bach yn hedfan fewn yn y pafiliwn yna, ac yn hedfan hyd yn oed bore dydd Sul, pan oedd teulu Maldra Hiarn yn cymryd rhan. Mae o jyst yn anhygol, arbennig iawn. Achos mi fuoch chi'n cymryd rhan mewn taith gerdded oedd yn codi arian ac i'r cof amdano fo hefyd. Wel, deud y gwir yn onast, oedd yn eisiau'n rhoi rhyw sialens i fydd ei hun, a dyna'r sialens. Ond i rioed wedi bod eisiau cerdded rhywfaint o lwybr yr arfordir, a dwi'n falch a fedri dweud bod fi wedi cerdded bob cam ohono fo, a dipyn mwy. Ac felly, diwrnod cyfan heddiw yn cael ei noddi co, fel wy'n deud, am rwy'n anwyl falla, gan ydi pawb yn cofio Arwyn. Ond mi fydd heno yn sicr yn noson werin co am Arwyn. A dwi'n falch iawn ac yn diolch i bawb sydd wedi cydgerdded efo fi a sydd wedi cyfrannu yn hael tuag at y gronfa. Achos ar y cyntaf Awrth, leni, mi gyson ni gynger rhagorol. Gan ddonia lleol, hynny oedd Arwyn wedi bod yng nghlwm nhw yn Llanfair Cereinion yn y ganolfan ar nos Sul y cyntaf Awrth. A mi gododd hwnnw arian sylweddol iawn hefyd. A ydych chi'n crybwyll y Pili Pala yma, lle all pobl gael gafel ar y Pili Palas yma, a be ydy'r sybwlaeth yna? Wel, y Pili Pala, syniad Sioned Lewis, sef merch i gneithar i Arwyn, a gwraig Glandon Maldra Hiarn, oedd y syniad yma. Meddwl sa pawb yn gallu gwisgo Pili Pala bach heddiw, mwyn bod nhw'n cofio am rwy'n anwyl, falle bod nhw wedi'w golli. A dyna beth sydd yn anhygol. Bob diwrnod oedd ar i fi gerdded, mi roedd na Pili Pala bach yn dŵad. Mae'r just y peth yn anhygol. Dwi'n gwybod mae gennau ffydd mawr, ond yn sicr dwi'n teimlo bod Arwyn wedi bod efo ni bob cam o'r ffordd, ac mae enaid o yma efo ni heddiw hefyd.